"Baa kaba kawan?" "Alhamdulillah kawan. Kaba baiak, sehat. Kawan baa kaba, lai sehat?" jo kan. "Alhamdulillah kawan sehat." "Ah, duduak lu kawan," jo kan. Duduaklah kawan awak ko. Bapasuang kopi, minum kopi, marokok kan. "Alhamdulillah," kecek baliau kan. "Alhamdulillah kawan," jo awak kan. Pandai bacarito, Masya Allah. Dek lah lamo dak basobok, yo sanang ati kito, sanak nak. Kawan lamo namo e. Tapi tahu sanak, ending setelah itu, baa. Astagfirullah. Masya Allah. Endingnyo di sanak nak. "Lai ado kawan pitih 50 ribu kawan, minyak Honda awak abih ko kawan," ajo. "Rokok dak lo ado tu di rumah ko dan. Kok ado kawan pitih 50 ribu, agiah lah awak pitih 50 ribu. Pinjam jadi juo," kecek baliau kan. Dek awak sanang basobok di baliau kan, lah carito awak lah tahibur di baliau kan. Danga carito baliau ko lah galak tadi kan. Awak esek lah kantong awak. "Alhamdulillah ko kawan ah. Ado rasaki saketek, mudah manfaat untuak kawan," jo awak kan. "Jan lupo bali minyak kawan nak," jo kan. "Bali rokok, tibo di rumah beko, kawan makan, baka rokok tu," jo awak kan. Jadi pasan awak untuak dunsanak sadonyo, kok lai ado dunsanak punyo kawan mirip-mirip macam awak, pasan awak ka dunsanak sadonyo. Jan berangi kawan model tu nak, jan berangi. Syukuri se. Dah doakan kawan tu, mudahan panjang umua, sehat selalu kan, murah rasaki. Dan tali silaturahmi ndak taputuih-putuih gitu. Ah, kok ado dunsanak punyo kawan model tu, cubolah komen, agiah saran, awak baa mananggapi kawan-kawan model tu.